Haluukkut tamassi, uanga Tupaarnamik ateqarpunga. 36-nik ukioqarpunga, Nuummi inunngornikuuvunga peroriartorlungalu. Maannakkullu Canadami najugaqarlunga. 2008-mi bankassistentitut naammassinikuuvunga. Kingornalu ilinniagara Danmarkimi ingerlateqqinnikuullugu. Sivisulaamik eqqarsaatiginikuuara YouTube channeliliorusullunga. Aningaasanik aqutsinermut ilitsersuusserusullunga. Ilitsersuukkusuppassi qanoq siumoortumik aningaasartuutissanut missingersuusinnaanerlusi. Qanoq aningaasat tungaatigut anguniakkat angusinnaanerisi. Soorlu illuserusukkussi imaluunniit umiatsiaq. Suut pingaaruteqarpat eqqarsaatigissallugit. Aningaasatigut kiffaanngissuseqarnissaq angorusukkukku, tassa ilinnut tulluartumik paasissutissanik tunniussassaqarsinnaavunga. Neriuppunga oqarlukkaluarlunga pissarsiaqarfigiumaarissi. Pingaartippara kalaallisut ingerlatissallugu danskisut tuluttullu paasissutissat amerlaqimmata. Nuannaarutigissavara siammartissagukku Facebookikkut taavalu abonner imaluunniit subscribe tuussagit. Qujanaq, ajunngikkisi.